Bii duŋ ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroo to, ko Barrow must go, APRC could offer UDP alliance to unseat Barrow. Ko President Barrow fo a si taa doroŋ, ko a si ke noo APRC, i be lafi la i niŋ UDP ye ke kiliŋ ti, ka President Barrow bondi ɲiŋ siitaŋo kaŋ. Jumaa le ɲiŋ fo, aniŋ i be wo ke la ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia koteke fanaŋ i ye moo kiliŋ suutee, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuuraŋ kesoo be wo le la, meŋ mu COVID-19 ti, jamaa ka a fo a ye coronavirus. I ko kunuŋ fanaŋ i ye moo doo suutee, meŋ ye a loŋ ko kuuraŋo ɲiŋ be a la, kibaaroo ɲiŋ taata ɲaadii, wo fanaŋ bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko polisoolu moo saba bi jee meŋ ye a loŋ ko Senegal diŋolu le mu i ti, i ye wolu le arrest. Tumoo meŋ ne ko i dunta Gambia bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko aniŋ luwaalu niŋ sartoolu maŋ taa, i ye wolu muta mintoo le, aniŋ jumaa ɲolu le mu ɲinnu ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Yankuba Touray, a be kiitiyo meŋ kono Banjul High Court, i ko kunuŋ a continueta le de. Anduŋ kunuŋ i ye pathologist walla moo doo meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la Edward Francis Small Teaching Hospital. Ko kunuŋ i ye wo le kumandi pour a ye taa testify walla a ye taa seedeyaa kuwolu dii ate ye meŋ loŋ kuwo ɲiŋ to, meŋ mu Koro Ceesay la saayaa ti. Kiitiyo taata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Senegal bankoo kaŋ saayiŋ de, i la président meŋ be siiriŋ jee Macky Sall, a ye kaŋo dii, a ko jaameŋolu niŋ coojoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo bankoo kaŋ jee, meŋ mu Senegal ti, i ko i be yele la le de, i be yele la ɲaadii, aniŋ a ye muŋ niŋ muŋ ne fo, niŋ i naata COVID-19 kuwo to Senegal bankoo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko amiroo meŋ be Ahmadiyya Muslim Jamaat, Amir Tarawally, a ye kumandiroo ke de, a ko social support, wo le mu moolu si ɲoo maakoyi, ɲiŋ waatoo la, waatoo meŋ ye a loŋ ko moolu be suulariŋ na baake, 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 ɲiŋ koleyaa waatoo kono. Amir ye wo fo mintoo le, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye wo fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko député doo, a ye mansakundaa tuumi baake, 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 a ko ɲiŋ coronavirus walla COVID-19 fund, i ye kodoolu meŋ fintindi pour ka maakoyiroo ke ɲiŋ kuuraŋ kesoo keloo la bankoo kaŋ jaŋ. A ko mansakundaa ye a mismanage kaŋ ne, walla mansakundaa be a dundi kaŋ dulaa le to meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na duŋ na jee. Jumaa le ɲiŋ député ti, aniŋ muŋ ne mu ate la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko GDC, i fanaŋ diyaamuta le de ko President Barrow la mansakundaa, i maŋ feŋ ke jaŋ meŋ ye a loŋ ko a si hadamadiŋolu la life, meŋ mu i la baluwo ti, si a faliŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko faŋ, they are underperform, a ko i maŋ tara kata kuu ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Jumaa le ye wo fo, aniŋ i ye a fo mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko power shortage, walla kuraŋ kuu koleyaa, a ye santoo to maa de, tumoo meŋ na dulaa jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko Gambia ye santoo to, i ko ka kibaaroolu daamuta doroŋ, m be Foroyaa newspaper, m be wo le juubee la, i la kibaari taalaa Nelson Manneh, wo le ye a safee, i ko health authorities walla n na jaatakendeyaa moolu, keebaalu mennu bi jee. I ko kunuŋ, May karoo tili 22, 2020, wolu le ye a confirm koteke, i ko kuuraŋ kesoo meŋ mu COVID-19 ti, i ko i ye a suutee moo kiliŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ koteke. Tumoo meŋ na i ye laboratory test ke walla i ye kala juubeeroo ke moolu la, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le la sample samba, ka taa ka a juubee ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A fintita kibaaroo to. I ko saayiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ko meŋ ye ɲiŋ coronavirus soto, biriŋ a daa fintita aniŋ saayiŋ teema, a taata fo moo 23, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari ko saayiŋ de, moo 12 wolu le be active case walla wolu le be laariŋ lopitaanoo to, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ wo kuraŋ kesoo be wolu le bala ɲiŋ bankoo kaŋ, a fintita point Foroyaa newspaper bala. I ko Doctor Mustapha Bittaye, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Director of Health Service, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, n na ministry bundaa meŋ marata jaatakendeyaa la. I ko de, a ko ɲiŋ new confirm case walla ɲiŋ moo kutoo ye meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le suutee ko ɲiŋ kuraŋ kesoo be a la, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a samba under quarantine, i ye a samba pour ka a sabatindi dulaa kiliŋ, tumoo meŋ na ate bota naŋ Senegal bankoo kaŋ. Anduŋ, i ye siiɲaa foloo i ye a test le, bari a la sample naata funti negative, i maŋ naa kuraŋ kesoo ɲiŋ je a la. I ko bari janniŋ a la quarantine waatoo be baŋ na, walla janniŋ a la waatoo be baŋ na pour ka bo maaboriŋ, i ko i naata a juubee koteke, i naata kuraŋ kesoo ɲiŋ suutee a la le, a fintita kibaaroolu to. Director of Health kontineta ka a yitandi ko de, a ko biriŋ i ye moo 79 laboratory test i ye wolu le ke, i naata a tara ko moo 71, wolu la sample i ye mennu taa, wolu bee mu moo kutoolu le ti. A ko bari, moo saba bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i be under quarantine, walla i ye i test le siiɲaa foloo, i naata a fulanjaŋ koteke ka a juubee, a fintita kibaaroo to. A ko moo woorowula bi jee, wolu fintita, wolu keta negative ti, moo foloolu i ye mennu taa siiɲaa fula. Moo woorowuloolu bi jee, wolu bee bi jee, meŋ ye a loŋ ko a fintita negative. A ko bari moo kiliŋ bi jee, meŋ ye a loŋ ko wo fintita, a keta positive ti, kuraŋ kesoo ɲiŋ naata a suutee a la le, biriŋ i ye a la fenkoo sample ɲiŋ sayinkaŋ juubee, Doctor Bittaye ye a fo. Bittaye kontineta ka a yitandi ko a ko moo wooro saayiŋ teŋ, wolu bi jee le, moo kutoolu le mu wolu ti, i ye wolu samba under quarantine, walla i ye wolu sabatindi dulaa kiliŋ foloo ka i juubee. A ko moo 11 bi jee, wolu bi jee, i ye wolu discharge le, walla i ye wolu bula lopitaanoo to le, tumoo meŋ na i ye wolu test le, i ye a juubee ko they are negative. Saayiŋ kuraŋ kesoo ɲiŋ te i bala jaatoo kono, a fintita kibaaroo to. A ko kibaaroo kontineta ka a yitandi ko ɲinnu, i naata i la mandatory quarantine, ka i sindi dulaa kiliŋ forosoo kaŋ. I naata wo piriyoodoo ɲiŋ faŋo i ye a baŋ ne, waati nafaŋ, i naata i bula pour i si sayi i la suwolu kono, a fintita kibaaroolu to. A ko moo wooro koteŋolu bi jee, meŋ ye a loŋ ko wolu mu high risk contacts le ti, sobita baake nuŋ ko kuraŋ kesoo ɲiŋ be tara la i la. I ye wolu fanaŋ juubee le, a ko anduŋ moo fula, moo 20, meŋ bi taa fo moo 20, wolu mu low risk contacts le ti, i ye wolu fanaŋ i la follow up ɲiŋ, walla i ka buloolu meŋ ke wolu nooma, ka taa ka i la situation monitor, wolu fanaŋ ye wo kumfaa le. A ko moo 34 bi jee, moo kutoolu le mu wolu ti, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ wolu le be under quarantine bankoo kaŋ jaŋ. A ko anduŋ moo 12, wolu le mu active case ti, saayiŋ teŋ kuraŋ kesoo ɲiŋ be wolu le la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko moo saba bi jee meŋ ye a loŋ ko they are probable cases. A ko wolu de, kuraŋ kesoo ɲiŋ suutaa baata wolu la le, Bittaye ye a fo kibaarolu to. A ko globally, duniyaa kono bee, niŋ i ye a juubee, Doctor Bittaye le be diyaamu kaŋ, meŋ mu Director of Health Services. A ko moo 4,254,193 duniyaa kono, ɲiŋ kuraŋ kesoo ye wolu le muta biriŋ a fintita duniyaa kono taariŋ taariŋ. A ko wolu kono, niŋ i ye a juubee, moo 277,257, wolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu faata le, kuraŋ kesoo ye wolu faa le duniyaa kono taariŋ taariŋ. A ko bari, meŋ bi taa fo moo 1,527,106, wolu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko recoverta le, kendeyaata ɲiŋ kuraŋ kesoo la biriŋ a ye i muta, Doctor Bittaye ye a fo. Bittaye kontinuyeta ka ɲiŋ yitandi, a ko Senegal bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na neighbor ti walla n siiɲoolu. A ko meŋ bi taa fo moo 1,816, i ye wolu le confirm, walla i ye ɲiŋ kuraŋ kesoo suutee wolu le la Senegal bankoo kaŋ. A ko bari, moo 715, wolu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko recoverta Senegal bankoo kaŋ ne. A ko bari, meŋ bi taa fo moo 19, wolu fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i keta saabantewolu le ti, biriŋ ɲiŋ kuraŋ kesoo ye i muta, Doctor Bittaye ye a fo kibaari janjannaalu ye. Hani bii coronavirus, a ko Gambia no in hurry to use Madagascar COVID-19 drug. Tabora Bojang wo le ye a safee Standard newspaper, i ko meŋ ye a loŋ ko ate le acting director of health, Doctor Mustapha Bittaye, i ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko kunuŋ a ye a fo nuŋ ko Gambia mu keta banku le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara korontoriŋ ka a je ko Madagascar la booroo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo le bondi, ko a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ka a coronavirus jaara la, a ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko itelu maŋ tara korontoriŋ puru ka wo booroo ɲiŋ taa ka a dii saasaatoolu la saayiŋ teŋ. Bayiri saasaatoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia, a ko i la keeɲaa ɲiŋ a be ke kuuriŋ ne, i maŋ tara saayaa niŋ baluwo teema, i ko a ye a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko bankoo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu kambenta le warantu i sonta le ko booroo ɲiŋ i be a taamandi la i la saasaatoolu ma mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ saasaa soto meŋ mu coronavirus ɲiŋ ti. A ko bari saayiŋ teŋ, n be ɲiŋ temboo meŋ to, Gambia mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ a kumaasi foloo ka Madagascar la ɲiŋ booroo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a coronavirus la jaara ka a dii saasaatoolu la mennu be bankoo kaŋ, a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la, a ɲanta ka kendiŋ ɲaa le la, ɲaa meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka muta simfaa ɲaa jamaa le bi jee, meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka taa, a yitandi. A ko janniŋ wo, booroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be n bulu n ka meŋ dii n na saasaatoolu la, n be wolu le dii la foloo, a yitandi. A ko bayiri faŋ ɲiŋ booroo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le Madagascar la ɲiŋ booroo ɲiŋ ti, janniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ i be a dii la saasaatoolu la, a ɲanta ka taa dulaa jamaa le to fo i ye a je ko itelu fanaŋ ye seewoo warantuma i ye a la kuwo keeɲaa ɲiŋ jiibee, comme a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata le warantuma i si a taamandi noo saasaatoolu kaŋ ne. Wo waatoo le faŋo i bi naa use la, a yitandi. I ko Doctor Bittaye a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ko, African banku jamaa le bi jee, walla nuŋ moo finduu jaŋ banku jamaa le bi jee, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ booroo ɲiŋ i keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i sonta a la. Bayiri i ko a mu booroo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka moo tankandi le, a ka coronavirus fanaŋ jaara le, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ Gambia bankoo naata ke banku ti meŋ ye a loŋ ko kunuŋ teneŋ luŋo, i fanaŋ ye i la consignment o warantuma i fanaŋ ye sotoroo ke ɲiŋ booroo ɲiŋ na le. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko booroo ɲiŋ meŋ mu Madagascar la booroo ɲiŋ ti, i be a janjandi kaŋ, ate ɲiŋ moo finduu tiliji ka bankoolu teema, i ye a yitandi. I ko Doctor Bittaye a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ministry bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le marata jaati kendeyaa la, meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ i la COVID-19 response ɲiŋ warantuma ke a simfaa ɲaalu, i be meŋ taa kaŋ puru ka coronavirus ka a kelendi aniŋ ka a jaara bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a keeɲaalu ɲiŋ a be beteyaariŋ ne. Anduŋ i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, warantuma i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲaa faa jee ka wo fannaa ɲiŋ na le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i maŋ a miira wo booroo ɲiŋ meŋ mu ate ɲiŋ Madagascar la booroo ɲiŋ ti i si a taamandi noo foloo, a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ntelu mu moolu le ti, meŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ mantaa beŋolu ti ŋa saasaatoolu soto, mennu ye a loŋ ko wolu la keeɲaa ɲiŋ a be ɲaaboo daata le, warantuma i la keeɲaa ɲiŋ be ke kuuriŋ ne, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a yitandi. A ko itelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko hani bii, saasaatoo maŋ tara Gambia bulu meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ coronavirus soto, a be saayaa niŋ baluwo teema, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ itelu te tara hawuja la ka Madagascar la ɲiŋ booroo ɲiŋ ka a use warantuma ka a dii saasaatoolu la, a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko saayiŋ teŋ n be ɲiŋ temboo meŋ to, n be meŋ fo la i ye wo leŋ ko n na saasaatoolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i la keeɲaa ɲiŋ a be ke kuuriŋ ne, anduŋ foloo ate ɲiŋ Madagascar la booroo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a coronavirus ka moo tankandi le warantuma ka a jaara, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ wo proof foloo warantuma maŋ wo sabatindi foloo. Wo ɲaama faŋ n be taamandiroolu siloolu meŋ taa kaŋ, wo le be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko hani bii n be wolu taa la, a yitandi. I tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko wo ɲaama faŋ a ko ɲiŋ trial ɲiŋ warantuma puru ka booroo ɲiŋ ka a jiibee, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a suulata ate ɲiŋ kuu jamaa le la. Wo ɲaama faŋ itelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i be i la kuwolu daa kafundi kaŋ ɲoo la le. Bayiri fanaŋ ate ɲiŋ saasaa ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i be a mara kaŋ ne, anduŋ i be dookuwolu ke kaŋ ne, i be moolu tankandi noo la a la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le i ko Gambia bankoo maŋ tara korontoriŋ baake puru ka Madagascar la COVID-19 drug ɲiŋ puru ka a taamandi saasaatoolu kaŋ. Bayiri saasaatoolu la keeɲaa ɲiŋ i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara jawuyaariŋ. Ka continue kibaaroolu la doroŋ, Point newspaper wo le be m bulu saayiŋ, i la kibaari taalaa Sankoli Jibril Janko wo le ye a safee, i ko Dudu Jah, meŋ ye a loŋ ko ate le mu deputy spokesperson ti APRC, anduŋ ate le fanaŋ mu executive secretary ti. A ko a la patiyo be a kampaŋolu yele la, walla i be i buloolu yele la United Democratic Party yo le, puru i ye ke kiliŋ ti, niŋ a tara wo le be president meŋ be siiriŋ Adama Barrow ka a wulindi siiraŋo kaŋ. A ko niŋ a tara wo le be ke la a la sababoo ti, woto a la patiyo be a dampaŋolu yele la UDP patiyo le, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka a yitandi ko Gambia jaŋ m bi taa electionoo la, presidential electionoo 2021, ɲiŋ saŋ kutoo, 2021 saŋo meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa. I ko bari APRC la ɲiŋ deputy spokesperson meŋ mu Mr Jatta, a ko de, single party, wo le mu party kiliŋ, wo te majority form noo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, puru ka incumbent president walla president meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ, ka a wulindi a la siiraŋ kaŋ walla ka a bondi jee, a fintita kibaaroolu to. A ko de ate believe ta incumbency, wo le mu president meŋ be siiriŋ, a ko a ka advantage soto baake, baake, baake. Woto puru President Barrow ye wuli ɲiŋ siiraŋ kaŋ, wo le mu niŋ political partyolu bee keta kiliŋ ti, ye coalition form, election naa la, ko i ye meŋ siifaa ke 2016 coalition, a fintita kibaaroolu to. Dudu kontineta ka a yitandi ko de, a ko wo kamma la, ate la party meŋ mu APRC ti, a ko i be lafi la, niŋ party wo party se dookuwo ke noo, niŋ a tara i la miiroolu walla meŋ mu i la hamoolu ti, niŋ a tara a mu kiliŋ ti, wo le mu ka President Barrow wulindi siiraŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a niŋ democracy walla luwaa le be tara la laariŋ ɲoo kaŋ. A ko niŋ a tara ate niŋ party wo party niŋ itelu la patiyo ye wo hame kiliŋo soto, a ko woto itelu be kampaŋolu yele la partiyolu bee la, a ye a fo kibaaroo to. Biriŋ i ye a ɲininkaa, i ko a ye ko fo ali be soŋ na ali niŋ United Democratic Party, meŋ mu APRC ti, puru ali ye alliance form. Dudu ko haa, a se ke noo, ntelu niŋ UDP se alliance form noo le, niŋ a tara wo le be President Barrow bondi la siiraŋ kaŋ. Problem te a la, anduŋ a te ke la UDP dammaŋ ti, party wo party, niŋ a tara niŋ a se form noo, walla niŋ a se kafu noo ka President Barrow bondi, ntelu be lafiriŋ ne ŋa wo ke waatoo bee la, Dudu Jah ye a fo. Dudu ye ɲiŋ fo le tumoo meŋ na a niŋ Point newspaper la ɲiŋ kibaari taalaa, a niŋ a ye exclusive interview soto walla ɲiŋ waati na faŋ, puru ka President Barrow ka a wulindi siiraŋo kaŋ. A ko wo be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko de a te ke noo la, niŋ a tara partiyolu maŋ ke kiliŋ ti, puru i ye kafu ɲoo ma ka bee ke kiliŋ ti, ka kafu ɲoo ma ka coalition form, ka President Barrow wulindi siiraŋo kaŋ, a fintita kibaaroo to. A ko politikoo kono de, a ko interest, permanent enemy ti jee, a ko ka ke jawoo ti fafaŋ, a ko wo te politikoo kono de. A ko niŋ a tara de atelu bee la ŋaniyoo mu kiliŋ ti puru ka negotiation ke walla ali la kumakaŋolu a naata ke kiliŋ ti, wo ali niŋ APRC. A ko woto ali be ke la kiliŋ ti le, ali ye ɲoo baa walla ka taa ka ke kiliŋ ti, ka president wulindi siiraŋ kaŋ, meŋ mu President Barrow ti, Dudu ye a fo. Dudu kontineta ka a yitandi ko de, a ko puru ka ke laaki ɲoo kaŋ, ka political partyolu bee ke kiliŋ ti. A ko wo be ke noo la ɲaadii itelu la partiyo aniŋ parti koteŋolu? Niŋ a tara i la miiroolu, walla i la policyolu meŋ mu i la sartoolu ti, aniŋ hamoolu, aniŋ objective, wo le mu bankoo la kayiroo, niŋ a tara wo bee mu kiliŋ ti ko aniŋ itelu la partiyo. A ko woto itelu niŋ parti wo parti se ke noo kiliŋ ti le, puru i ye a make sure ko incumbent president walla president meŋ be siiriŋ, meŋ mu President Adama Barrow ti, ka a wulindi siiraŋo kaŋ 2021, Dudu Jah ye a fo. Dudu kontineta ka a yitandi ko de, a ko de, wo te ke noo la niŋ a tara political partyolu bee maŋ ke kiliŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ka ke kiliŋ ti ka ɲiŋ president wulindi meŋ mu Adama Barrow ti. A ko politikoo kono, a ko permanent friends ti jee, anduŋ permanent enemy fanaŋ ti jee. A ko meŋ be politikoo kono, wo le mu permanent interest, wo le mu ko nafaa be tara la daameŋ. A ko bari ka ke jawoo ti fafaŋ, walla ka ke teeroo ti fafaŋ, a ko wo te politikoo kono. A ko politikoo kono meŋ bi jee, wo le mu ko nafaa be tara la daameŋ fo forever, a ko wo le be politikoo kono. Wo ti na faŋ, a ko itelu maŋ rule out walla i te a bayi noo la ka a fo APRC niŋ moo te kafu la ɲoo ma, puru ka President Adama Barrow bondi siiraŋo kaŋ. A ko hani a tara UDP partiyo faŋ, i se kampaŋolu yele noo i ye le, puru i ye ke kiliŋ ti, i ye ɲiŋ president meŋ be siiriŋ, meŋ mu President Adama Barrow ti, ka a wulindi. Dudu Jah ye a fo. I ko niŋ i ye a juubee APRC la candidate o meŋ mu Yaya Jammeh ti, i ko koomanto biriŋ election keta 2016, i ko i naata a boyindi election la meŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ ate karata kesoo meŋ soto, wo le mu karata kesoo 200,437, a ye wo le soto. I ko coalition candidate meŋ mu President Adama Barrow ti, ate le winta, a ye karata kesoo meŋ soto, wo le mu karata kesoo 227,608, ate ye wo le soto, tumoo meŋ na ate naata declare, walla i naata ate le gaɲandi, puru a ye tambi bankoo ɲaato. I ko de APRC aniŋ UDP, i ko niŋ a tara wolu keta kiliŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko a si ke noo wo de unstoppable, moo ti jee meŋ ye a loŋ ko i se stop noo puru ka sii siiraŋo kaŋ. I ko bari niŋ i ye i la record juubee, ɲiŋ sanji 20 meŋ ye a loŋ ko wo le tambita, APRC niŋ UDP tambita meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ko jamaa se jaahali noo, walla jamaa se sootaaroo soto noo, fo ɲiŋ be ke la le baŋ, UDP niŋ APRC ye kafu ɲoo ma, ka political party o form, walla ka alliance form, Point newspaper ye a safee. N ka munta APRC, going by, n ka munta ka tambi niŋ Dudu Jah ye meŋ fo. I ye a miira APRC i maŋ tara desperate riŋ baake puru ka President Barrow bondi semboo to? A ko, kibaaroolu ye a fo ɲaameŋ, i be korontoriŋ faŋ President Adama Barrow ye kuuli ɲiŋ siiraŋ kaŋ waati ne faŋ, ko itelu moo wo moo niŋ party wo party niŋ i si alliance form noo le, hani UDP faŋ. Niŋ a tara wo le be President Barrow bondi la ɲiŋ siiraŋ kaŋ. Dudu Jah ko itelu be pareeriŋ i niŋ a ye ke kiliŋ ti. A ko party kiliŋ te ke meŋ bankoo kaŋ jaŋ meŋ ye a loŋ ko i si majority form noo, wo le mu ko i si ke noo 50% or more, puru ka ɲiŋ president bondi. A ko ka president bondi, wo le mu niŋ a tara political partyolu bee keta kiliŋ ti, ko i ye meŋ ke 2016. A ka munta never said never in politics, but a ka munta APRC niŋ UDP, they are rivals. Big rival for that matter. Niŋ i ye Gambia la political landscape juubee, biriŋ ntelu ɲaa fanuta niŋ saayiŋ teema, ntelu ka partyolu mennu moyi, wo le mu APRC, UDP, major political party. Anduŋ ŋa a je ko, niŋ election o keta time and time again, ɲinnu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ ɲiŋ ye first taa, ɲiŋ doo ka second taa, niŋ i taata single party line la. Wo kamma la faŋ, anduŋ kuu jamaa le fanaŋ tambita i teema. Niŋ i naata political rivalry la, niŋ n ko rivalry, wo le mu ɲoo sabaa kono politiko. Niŋ a tara ko UDP niŋ APRC be ke la kiliŋ ti, a be koleyaa la le. Bari ko i ye a fo ɲaameŋ, never say never in politics. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na ko GDC slams underperform Barrow at anniversary. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko ɲaatonkoo meŋ be opposition Gambia Democratic Congress, i ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye President Adama Barrow a ye a jalayi a tambita mansakundaa meŋ ɲaato, a ko i maŋ dookuu baa ke de ka moolu la baluu ɲaa faliŋ kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i naata palaasoo to 2017 saŋo, i ye a yitandi. I ko GDC la faasaaralaalu aniŋ i la party keta, aniŋ i la faasaaralaalu niŋ i la party leader, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i la sanji 4 kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i loota meŋ mu i la 4 year anniversary ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la party leader ti Mama Kandeh. A ko i mu i la party ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu GDC ti, i la loodulaa be daameŋ, wo le mu faŋ i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko hani bii, Gambia mu banku le kono, waranto a mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko kana tuku bii la, a be balafaa dammaa le kono, daameŋ ye a loŋ ko fuwaareyaa aniŋ moolu la kontaanibaliyaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be sele kaŋ santo le, a yitandi. A ko kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko naata naŋ ka naa coronavirus la ɲiŋ mantooroo meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ. A ko wo ye a yitandi le, waranto a ye waaɲaaroo ke le ko Gambia mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko banku lanfuuriŋo le de, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ former National Assembly member meŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Jimara le, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye President Adama Barrow a ye a tuumi ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ yuruwaa kuu naa feŋ naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na a ko ntelu la bankoo ɲiŋ faŋ, a mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a mu banku le ti daameŋ ye a loŋ ko faŋ banku diŋolu koleyaa kuwolu ka tara laariŋ i kaŋ baake. Anduŋ hani bii wo le mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ i kaŋ ne, a yitandi. A ko meŋ ye a loŋ ko wo le faramansanta jee baake, wo le hani bii banku diŋolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko mantooroolu be laariŋ i kaŋ baake. Ka tambi niŋ ate ɲiŋ konkoo la meŋ ye a loŋ ko wo le ka lii i kaŋ. Jikilateyoo aniŋ a ko mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo be sele kaŋ ne luŋ wo luŋ, i ko a ye a yitandi. I ko Kandeh a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye situation o jiibee waranto i ye keeɲaalu jiibee, m be a fo la le faŋ ko kuwolu be daameŋ saayiŋ teŋ, wo le ntelu bee mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta ka kafu ɲoo kaŋ ne, ka a je ko ntelu bee mu moo kiliŋo le ti, anduŋ ŋa loodulaalu fanaŋ bambandi baake ka taa dookuwo kaŋ, ka bankoo dookuu, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko m be ali taandi la, ka a fo ali ye ko hani a tara nuŋ ko m maŋ tara kuu kiliŋ, ntelu bee ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa kafu ɲoo ma, ŋa kafu mansakundaa ma, ka a je faŋ ko ntelu bee la ɲiŋ jawoo meŋ ye a loŋ wo le coronavirus ti ŋa a kelendi, a yitandi. A ko bayiri Gambia bankoo ɲiŋ a mu ntelu bee le taa ti, ŋa ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko m be kafu la ɲoo ma le. A ko ntelu mu moo kiliŋo le ti ka a je ko ka bankoo ɲiŋ ka a tu a ye tu baluuriŋ, a yitandi. A ko niŋ a tara nuŋ ko n dammaalu farata, a be ke bankoo ɲiŋ a ka munta a be buruka la le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ coronavirus a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a sotota le, anduŋ a ka faaroo ke baake fanaŋ, i ko Mama Kandeh ye a yitandi. Kandeh a tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko a be muruŋ kaŋ a la party la moolu kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ko GDC la mansakundaa, a be ke la mansakundaa le ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la mansakundaa tilindiŋolu ti. I be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be muɲoo niŋ sabaroo soto la. Tiliŋo be sabati la, i be moolu wakiilindi la. Anduŋ daa wo daa i be taa fair play waranto i be tiliŋo sabatindi la moolu fanaŋ dammaalu teema le, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko moolu la ɲantoo fanaŋ be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko GDC la mansakundaa kono, wo be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be kanta la jee baake. A te daŋ na doroŋ ka a fo daa la komi a be mara la kitaaboo kono ɲaameŋ, bari fanaŋ i be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be baara la a la, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ntelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko, m be a fo la le ko n na mansakundaa kono, musoolu be ke la moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i be faramansaŋ na jee, anduŋ i be palaasi barakamaalu mara la jee. Daameŋ ye a loŋ ko 100 wo 100 siidulaa 50, musoolu be mara la wo la n na mansakundaa kono, i ko Kandeh ye a yitandi. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be faramansandiŋ ne, komi i la party la lontankaŋolu waranto i la loodulaalu be ɲaameŋ, i ko a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko itelu la mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la GDC mansakundaa ti. A ko i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko kuu jamaalu bi jee, meŋ ye a loŋ ko i be wo le ke la banku diŋolu ye, i ko a ye a yitandi. I ko Mama Kandeh a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko Gambiyanolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko GDC seewoota i la kuwo la baake. Itelu le ye i wakiilindi anduŋ fanaŋ itelu le mu moolu ti, meŋ ye a loŋ ko GDC ye a sembentuyandi ka a je faŋ ko i be daameŋ fo bii i futata jee, a yitandi. A ko wo bee ɲaama ntelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko ali ye sembentuyandiroo aniŋ ali ye faasaaroo meŋ ye a loŋ ko ali ye wo le ke n na fo n futata jaŋ bii la ŋa a suuti la, anduŋ n kontaanita ali la kuwo la, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ GDC ko i mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko, itelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyanolu, i nene maŋ taa bo la ali koto de, i ko i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a ko n na party ɲiŋ, a mu party le ti miŋ ye a loŋ ko Gambiyanolu le taa mu, walanto a be Gambiyanolu le, anduŋ m be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be dookuwo ke la waatoo bee la, ali la nafaa le kaŋ, i ko Mama Kandeh ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ beŋ dulaa ɲiŋ a naata naa kumfaa meŋ na, a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ dalasi 100,000. I ko Mama Kandeh a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii Gambia Association of Physically Disabled la, moolu mennu ye a loŋ ko a kamuta i mantooroo soto i la balajaatoolu la fannaa la. Wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata naa dalasi 100,000 dii i la, a yitandi. I ko wo kodoo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka bo a dii la moolu la mennu ye a loŋ ko faŋ wolu leŋ ate ɲiŋ disabled ti, walanto mennu ye mantooroolu soto, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si ke, ka ke kodoo ti miŋ ye a loŋ ko a be a dii la i la, ka taa keloo kaŋ meŋ be ate ɲiŋ coronavirus to, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kodoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ye a receive, walanto meŋ ye a taa ɲiŋ kafoo tooyaa la, wo le Magistrate Mohamed Krubally ti, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le GDC ko i ye President Barrow ye a jalayi ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ yuruwaa kuu naa feŋ naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be i la sanji 4 jaŋo ɲiŋ i be a juura kaŋ, a fintita Standard Newspaper bala. Kaŋ saayiŋ kibaaroo to, Point Newspaper le be m bulu, i la kibaari talaa Dawda Faye ye a safee ko pathologist testified as Yankuba's trial proceed. Pathologist o walla moo meŋ ye a loŋ ko itelu le ka kuuraŋo juubee, muŋ kuuraŋ ne ye i faa, walla muŋ kuuraŋ siifaa le be i la, anduŋ a labanta ɲaameŋ, wo meŋ be wo ɲaatonkayaa la, Banjul RVH ko kunuŋ i ye wo le kumandi ka taa testify walla ka taa saataroo ke Banjul High Court, tumoo meŋ na Yankuba be kiitiyo meŋ kono. Meŋ ye a loŋ ko wo le taata diyaamu jee, i ka a fo a ye Abdoulie Bojang, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko Head of Pathology Department, Edward Francis Small Teaching Hospital. Kunuŋ ate le taata ka taa testify kuwo doolu la meŋ ye a loŋ ko i lafita a ye wo le fo kiiti buŋo la, a fintita kibaarolu to. Kiitiyo ɲiŋ Yankuba Touray meŋ kono, wo le mu Koro Ceesay la saayaa ti. I ko kunuŋ biriŋ ɲiŋ taata ka diyaamu jee, a ko de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Manjai saateelu kono. Anduŋ a ye moo loŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Oldfield. Anduŋ a ko wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate be department o meŋ to, meŋ mu pathologist department. A ko wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲaatonkayaa nuŋ RVTH, a fintita kibaarolu to. A ko ɲiŋ meŋ mu Oldfield, a ko a niŋ a ye ɲoo je le siiɲaa kiliŋ walla siiɲaa fula. This juncture, a ko biriŋ wo keta doroŋ, i ko State Counsel A.M. Yusufu, meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ bankoo tooyaa la kiiti buŋo la, a naata kayitoo doo bondi meŋ mu document o ti ka a yita ɲiŋ seedeyaari moo la. A ko a ye ko fo i ye ɲiŋ je le baŋ, fo i nene ye ɲiŋ kayitoo je le baŋ? A ko a ye haa, ŋa ɲiŋ kayitoo je le. Ɲiŋ mu kayitoo le ti meŋ ye a loŋ ko de, ŋa a suutee le. Anduŋ n na record office walla m be dookuwo la daameŋ, ŋa a suutee wo le to, ŋa kayitoo ɲiŋ je wo le to, a fintita kibaarolu to. I ko a ye ko fo ɲiŋ heading walla meŋ be safeeriŋ a kunto, kayitoo ɲiŋ kunnatoo la, a ko fo i ye a je le baŋ, fo i ye a loŋ ne baŋ? A ko a ye haa, ŋa a loŋ ne, a ko a to ɲiŋ mu kayiti le ti meŋ ye a loŋ ko nte be dookuwo la daameŋ, kayitoo ɲiŋ bota jee le, a ye a fo kibaaroo to. A ko a ye ko fo i ye Oldfield loŋ ne baŋ, meŋ ye a loŋ ko, a ko haa, ŋa a loŋ ne, Oldfield wo le mu moo ti faŋ meŋ ye ɲiŋ kayitoo safee, wo le ye a author, a fintita kibaaroo to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko a be testify kaŋ meŋ mu ɲiŋ Abdoulie Bojang ti. A ko a ye ko ɲiŋ Oldfield meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a banta le. A ko bari wo ate le mu nte la boss ti nuŋ, walla nte be dookuwo la nuŋ ate le koto. Department o nte be dookuwo la daameŋ meŋ mu pathology department ti RVTH. A ko ɲiŋ ne mu nte la boss ti, bari saayiŋ ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko saabante furewo le mu, a fintita kibaarolu to. A ko a ye ko ɲiŋ mu X-ray meŋ mu ɲiŋ safeeroo meŋ be ɲiŋ kunnatoo la. A ko a ye ko fo i ye a suutee le baŋ, ɲiŋ subheading o meŋ be jee? A ko biriŋ a ye wo fo doroŋ, defense counsel, meŋ ye a loŋ ko ate be looriŋ Yankuba Touray tooyaa la, meŋ mu i ka a fo a ye Sissoho, a wulita ka ɲiŋ kuwo bayi. A ko a ye ko hani, ɲiŋ ko ate maŋ ɲiŋ kayitoo safee, Oldfield le ye a safee. Woto kana a ɲininkaa muŋ ne be safeeriŋ ɲiŋ kayitoo kunna, a fintita kibaaroo to. Biriŋ wo fota doroŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ bankoo fanaŋ tooyaa la jee, i ka a fo a ye State Counsel Yusufu. A ko a ye m maŋ a fo a ye taa details walla a ye saatari ke kuwo la meŋ be ɲiŋ kayitoo kono. N ka a ɲininkaa le doroŋ meŋ be safeeriŋ kayitoo kunna. Bari ko Sissoho maŋ naa soŋ puru a ye saatari ke jee. Kaatuŋ Sissoho rely-ta meŋ kaŋ walla ate fanaŋ sembeta meŋ na, wo le mu ko ɲiŋ Abdoulie Bojang, wo ye a fo ko ɲiŋ kayitoo ate maŋ a safee, a la boss le ye a safee. Wo le ye a tinna faŋ state, ɲiŋ lawyer meŋ be looriŋ Yankuba Touray tooyaa la, wo naata balaŋ puru ɲiŋ ye feŋ fo kayitoo ɲiŋ na kuwo la. A ko kaatuŋ ɲiŋ ko ate maŋ kayitoo ɲiŋ safee, woto a kana feŋ fo kayitoo ɲiŋ na kuwo to, a fintita kibaaroo to. Bojang naata continue a la testimony la. State Counsel naata ka a ɲininkaa. A ko a ye ko ɲiŋ de, ɲiŋ kayitoo meŋ fele a finde a la paragraph o meŋ ye a loŋ ko kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ kayitoo paragraph fulanjaŋo. A ko a ye ko fo i ye feŋ suutee jee le baŋ, post-mortem keta ɲaameŋ aniŋ kuu koteŋolu? A naata saata, a ko a ye ko haa, tooɲaa la ŋa a suutee le, ŋa feŋ suutee jee le. A ko muŋ ne mu ite la opinion ti, walla muŋ ne mu ite la miiroo ti ɲiŋ kuwo to, ɲiŋ report to? Biriŋ State Counsel ye a ɲininkaa, ɲiŋ lawyer meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ Yankuba Touray tooyaa la, a wulita koteke, a ko a ye objection, wo le mu ŋa sootaaroo soto jee. Kana a ɲininkaa ɲiŋ fanaŋ na, kaatuŋ ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta a fo la. Bari ko biriŋ a ye wo fo doroŋ, presiding judge meŋ mu Magistrate Ebrima Jaiteh, walla Justice Ebrima Jaiteh, a ye a la wo kumakaŋ overrule, a ko a ye ko hani, a bula a ye a fo, kiitoo naata continue. A continue-ta ka a yitandi ko, a ko a ye ko first paragraph, walla safeeri foloo meŋ be a kunnatoo la, fo i si feŋ fo noo jee baŋ? A naata a ɲininkaa wo la koteke. A ko biriŋ a ye wo fo doroŋ, magistrate walla A.M. Yusufu, meŋ be looriŋ State Counsel tooyaa la jee, wo maŋ naa a ɲininkaa a la kumakaŋo la koteke, a ye a ɲininkaa meŋ foloo la, puru kiitoo ye continue. A ko a ye ko fo PW1 walla prosecutor witness walla seedeyaari moo sabanjaŋo, fo i ye a loŋ ne baŋ a la office o be daameŋ walla ate kumakaŋolu meŋ fo? A ko a ye ko haa, tooɲaa la, ŋa a loŋ ne, walla a naata answer into negative walla la positive, a ko a ye ko haa, tooɲaa la. A.M. Yusuf meŋ mu State Counsel ti, a naata kayitoolu fintindi ka a yita, meŋ mu documentolu ti, ka a tenda, meŋ ye a loŋ ko wo le, a lafita ko wo le la, a la seedeyaari kuwolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ. A naata ɲininkaaroo ke, meŋ ye a loŋ ko wo le be testify kaŋ, walla wo le mu seedeyaari moo ti. A ko a ye ko fo ɲiŋ mu original copy le ti, meŋ ye a loŋ ko a bota ɲiŋ na office to. A ko a ye haa, tooɲaa le mu, ɲiŋ ne mu original copy ti. A ko a ye woto n lafita ka a dii kiiti buŋo la, puru a ye ke seedeyaari feŋo ti. A naata a dii magistrate walla judge meŋ be siiriŋ, ka a ke seedeyaari feŋo ti Yankuba Touray la kiitoo to. A ko biriŋ a ye wo fo doroŋ, State Counsel meŋ mu Yusuf ti, a ko a ye ko n maŋ ɲininkaari soto koteke puru ɲiŋ witness o, n te a ɲininkaa la feŋ na jaŋ koteke. Biriŋ wo keta walla defense lawyer meŋ mu Sissoho ti, meŋ be looriŋ Yankuba Touray tooyaa la. A ko a ye ko nte fanaŋ maŋ ɲininkaari soto koteke ɲiŋ witness o meŋ mu ɲiŋ seedeyaari moo ti ɲiŋ kiiti buŋo la. Biriŋ wo keta doroŋ, presiding magistrate walla judge, a naata ɲiŋ kiitoo loo sawundi, May karoo tili 21, 2020, puru kiitoo ɲiŋ ye continue. Anduŋ wo luŋ ne fanaŋ mu state prosecutor meŋ mu bankoo la moolu ti, i be i la final witness o walla seedeyaari moo labaŋo, i be a kumandi la ɲiŋ kiitiyo, Yankuba Touray be meŋ kono, Koro Ceesay la saayaa la, meŋ ye a loŋ ko a be taa kaŋ saayiŋ teŋ, High Court meŋ be Banjul saatoo kono. Anduŋ meŋ be siiriŋ a kunna, walla judge meŋ be siiriŋ a kunna, wo le mu Justice Ebrima Jaiteh, wo le be siiriŋ a kunna. A fintita Point newspaper la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na ko corona pandemic and endemic corruption. Ba Sidia M Drammeh wo le ye a safee, a ko Gambia la mansakundaa i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye taamandiri buloolu taa ka a fo faŋ ko i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kodoo dii la moolu la. Walantuŋ i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be domoroo dii la moolu la ka a je ko ka moolu sembentuyaa mennu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo bee. Kabiriŋ ɲiŋ coronavirus dunta bankoo kaŋ a yitandi. A ko bari wo bee ɲaama kibaari janjaŋ bundaalu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko arrest jamaalu bi jee. Walantuŋ mutari jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i keta, anduŋ a bee kono doolu be jee wolu mu soojaroolu le faŋo ti. Doolu be jee wolu maŋ ke uniform tiyolu ti, bari i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi le ko domoroolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le janjandi kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ko i be a dii la moolu le la, mennu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ, i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ moo doolu be i suuɲaa kaŋ ne a yitandi. A ko wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa la simfaaɲaa, i be kata kuwolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke kaŋ puru ka respond ke walantuŋ ka taa keloo ke puru ka coronavirus ɲiŋ ka a mara bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko Gambia la mansakundaa keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko meŋ siyaata dalasi miliyoŋ 700 ti keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo bondi. Ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be domoroolu le saŋ na walla meŋ je ko maanoolu niŋ sukuroolu aniŋ kuu keteŋolu ka a je ko ka moolu munafaŋ, daa miŋ ye a loŋ ko keme wo keme, siidulaa 84 wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be munafaŋ na bankoo kaŋ i ye a yitandi. I ko mansakundaa waati foloo i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko miliyoŋ 500 dalasi kodoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo le bondi ka taa ministry bundaa kaŋ, meŋ marata jaati kendeyaa la puru i fanaŋ si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si ɲiŋ coronavirus ɲiŋ i si a kele ka jooraŋolu saŋ a yitandi. A ko bari kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo keta, kuu jamaalu keta jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa laakuu, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu maŋ kontaani baake ɲiŋ naafuloolu i ka i dundi meŋ kunna de a yitandi. Ba Sidia M Drammeh, a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko faŋ ate ɲiŋ député buŋo to waatoo miŋ ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ jee, minister miŋ ye a loŋ ko wo le marata jaati kendeyaa la, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo députéolu ye. A ko moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu la daajikoolu ɲiŋ i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka faliŋ de a yitandi. Bari wo bee ɲaama faŋ i ko minister doo bi jee miŋ ye a loŋ a ka wo le kumandi embattled Minister of Finance la, miŋ ye a loŋ ko wo le Mambury Njie ti, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tu jee le de. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko députéolu moo siita a la kendeke, a ka a fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kodoolu a ye i bondi nuŋ daameŋ, a ka i bondi dinkiraa doo to, walantuŋ a ka i bondi dulaa doo to, ka i samba dulaa doo to. A maŋ naa fee naŋ député buŋo to, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa wo ke noo la. Wo yaa ɲaama faŋ députéolu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko a ye meŋ ke, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko tapaleyaa le, anduŋ député buŋo fanaŋ na kaŋo a ye wo soosoo le i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ public press o miŋ ye a loŋ ko wo le keta moo jamaa ti, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kumata nuŋ baake, ka a fo faŋ ko mansakundaa ɲanta ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko kodoo miŋ ye a loŋ ko i be wo le dundi kaŋ, i ɲanta ka a fintindi jamaa kaŋ ne, ka a loŋ kodoo ɲiŋ a dunta ɲaameŋ a yitandi. Wo ɲaama Ba Sidia M Drammeh a ko ministry bundaa meŋ marata bankoo la fankoo la, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la COVID-19 Emergency Health Fund report ɲiŋ keta feŋ ti, walantuŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dundi ministry bundaa kunna meŋ marata jaati kendeyaa la niŋ naata coronavirus la maroo la bankoo kaŋ. A naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo bondi le i ye a yitandi. A ko bari kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kodoo ɲiŋ bondi, moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ a batu kaŋ, bari niŋ i kuyaa doroŋ wolu naata i tara jee. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko meŋ ye a loŋ ko miliyoŋ 12, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo dundi motoolu le kunto. Meŋ siyaata dalasi miliyoŋ 5 ti, i ko i ye wo dundi alawansoolu le kunto. A ko anduŋ kodindiŋ meŋ taata kaaɲaŋ dalasi 300,000, dalasi 52,000, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wolu le dundi booroolu niŋ jaati kendeyaa dookuu jooraŋ doolu kunto a yitandi. A ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu taata kartee fayoo la 2016 saŋo, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ hawujari na, walantuŋ i la hamoo miŋ ye a tinna i ye falindiroo ke wo le ka a je ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko nakari niŋ tapaleyaa, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be baŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ, bundaalu ka i londi kuu ke a yitandi. A ko ɲiŋ ɲaama faŋ mansakundaa keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye promisoolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le taa. Ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be anti-corruption commission walantuŋ i be bundaa londi la, meŋ ye a loŋ ko wo le be ka la jiibeeroo ke la nakari niŋ tapaleyaa la. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kamta kabiriŋ i ye ɲiŋ fo, mansakundaa maŋ naa ɲiŋ na kuwo ɲiŋ maŋ a ke suula baa ti de a yitandi. A ko bankoo meŋ ye a loŋ ko a mu banku fuwaaroolu ti duniyaa kono, waatoo bee la meŋ ka tara fintindi la kuwo to, wo le mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko nakari niŋ tapaleyaa siyaata i la kuwo to baake, anduŋ a ko mennu ye wo fo, wo le Transparency International Corruption Perception Index ti, bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke faraman, lankenemaayandiroo la taamandiri buloo aniŋ nakari tara i ka a jiibee a be bankoolu meŋ kaŋ, a ko i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ko Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko i la taamandiri buloolu buka seneyaa kono daa yitandi. A ko wo ɲaama faŋ bankoo ɲiŋ kaŋ endemic corruption, a ka munta nakaree niŋ tapaleyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a faramansanta le baake ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko wo ye a saabu faŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jaŋ, a mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a bota nuŋ jaŋ faŋ fo commission doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a loota i ka a kumandi Janneh Commission la, miŋ ye a loŋ ko a faramansanta baake a yitandi. A ko Gambia la mansakundaa, i keta mansakundaa le ti miŋ ye a loŋ ko naafulu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto naŋ dooɲoolu bulu, puru ka keloo ke meŋ be ɲiŋ coronavirus ɲiŋ na kuwo to a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ jikoo meŋ be jee wo le ye moolu meŋ marandi ɲiŋ kodoo ɲiŋ na, i ɲanta ke la moolu le ti miŋ ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ ɲanta ka a taamandi le ɲaa taamandiri ɲaa miŋ ye a loŋ ko a be jamaa nafaa la aniŋ hakilituwo kono, puru a kana tiɲaa a yitandi. A ko if the government is keen to avert another corruption related commission, niŋ a tara nuŋ ko mansakundaa be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye hakiloo, i ye ŋaniyoo soto, puru i ye ɲaaloo ka a je ko corruption doo bi jee miŋ ye a loŋ ko commission doo loo, miŋ ye a loŋ ko a kana ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be itelu buloo nondi la. A ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a kata baake, ka a je ko nakaree niŋ tapaleyaa wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be wo dandi la ɲaa siyo bee ɲaama, a tara nuŋ ko i maŋ moo ɲaa kono jiibee, i ye a yitandi. Standard newspaper ye a safee, i ko NAM claim government mismanage COVID-19 fund. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, i ko National Assembly member miŋ ye a loŋ ko wo le bota Upper Fuladu West, Sana Jawara, i ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ministry bundaa meŋ marata jaati kendeyaa la fannaa la, a ye i tuumi ko siijuloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ bulu kuuraŋ siijuloolu ti, daa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le lee kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a siyandi baake le aniŋ bulu kuuraŋolu, i ka meŋ kumandi hand sanitizer la, miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo sandi bitelu le a yitandi. I ko ministry bundaa i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye kodoo meŋ dundi ka siijuloolu saŋ aniŋ hand sanitizer miŋ ye a loŋ ko wo lemu bulu kuuraŋolu, ka a dii dipiteelu la, puru i niŋ a ye taa i la tundoo kaŋ, i ka a tara bitaa kaaɲaŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le siyaata dalasi miliyoŋ 3.2 ti. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo, walantuma dalasi miliyoŋ 2, dalasi miliyoŋ 3.2. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo dii nuŋ, i ye wolu taa puru ka ɲiŋ jooraŋolu saŋ ka a dii dipiteelu la, i ye a yitandi. I ko waati foloo kabiriŋ coronavirus keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a dunta bankoo kaŋ, dalasi miliyoŋ 12, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu dii ministry bundaa la puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be siijuloolu niŋ bulu kuuraŋ jooraŋolu be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a saŋ na ka a dii dipiteelu la puru i si a sambi i la tundoolu kaŋ, i ye a yitandi. Bari i ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate le UDP la dipitee ti, anduŋ ate le fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be National Assembly la Select Committee ye, miŋ ye a loŋ ko i ye bundaa miŋ ye a loŋ ko i ye wolu londi puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko mennu be kala la korosiroo ke la ɲiŋ terema luwaa ɲiŋ aniŋ taamandiri buloolu be ɲaamiŋ bankoo kaŋ. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ko kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ministry bundaa meŋ marata jaati kendeyaa la, i ko i ye meŋ dundi puru ka siijuloolu niŋ bulu kuuraŋolu saŋ ministry bundaa ye, dipiteelu ye. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i te a londi noo la de. A mu kalamiri le ti miŋ ye a loŋ ko a ko unjustifiable. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i te wo londi noo la bulu kaŋ a yitandi. I ko Jawara aniŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko a la committee ɲiŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye korosiroo ke ko niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ taamandiri buloolu to, niŋ feŋ saŋo la miŋ ye a loŋ ko tubaaboolu ka meŋ kumandi procurement, i ye a tara ko kene baa aniŋ kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka ke wo fannaa ɲiŋ na, anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ itelu ɲaafaa a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa suula baa ŋa wo le soto a kuwo ɲiŋ kono. A maŋ daŋ dammaa minister dabbaa la. Bari moo wo moo miŋ ye a loŋ ko ŋa i tara i buloo noota ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, niŋ i naata naŋ ka ɲiŋ jooraŋolu saŋ, a ko i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ ministry la, sakontuma ministry la bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le ka feŋolu see, meŋ mu i la procurement department. A ko i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be simpaaɲaalu taa la i la kuwo le la a yitandi. A ko ɲiŋ kuwo bee te ke noo la fo i maarii ɲolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲininkaaroo soto la puru i ye a jaabi de a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si a dantee ntelu ye. A keta noo ɲaadii le i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be siijuloolu saŋ noo la ate ɲiŋ daa ɲiŋ na, fo i taa ye futa ɲiŋ kodoo ɲaama meŋ bi taa kaaɲaŋ na, wala meŋ siyaata dalasi miliyoŋ 3 ti. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo be ke noo la ɲaadii le a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ministry bundaa meŋ marata jaati kendeyaa la, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko miliyoŋ 1, dalasi 300,000, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dundi puru ka siijuloolu saŋ ka a dii dipiteelu la puru i ye a sambi i la tundoo kaŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ dipitee doolu bi jee, siijulu 17 wolu ka wo le soto. Doolu bi jee, siijulu luulu doroŋ i ka wo le soto. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo te wo sembentuyandi noo la, walantuma moo te wo londi noo la bulu kaŋ a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko itelu ye i la calculation o bee ke, walantuma i ye kuwolu bee daa laa ɲoo kaŋ, i ye a kalamuta ko faŋ ko siijuloolu daa, kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka duŋ jee, a maŋ ɲaŋ tambi la dalasi 300,000 la, i ko Sana Jawara ye a yitandi. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate le Upper Fuladu West la dipitee ti, a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ ministry bundaa kiliŋo, i ko meŋ ye a loŋ ko wo le bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 1, dalasi 900,000, wo le, dalasi miliyoŋ 1, dalasi 900,000, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dundi hand sanitizer kundaa, wala moolu ka i buloo kuu ɲunu meŋ na puru dipiteelu ye a sambi i la tundoolu kaŋ. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti a yitandi. Doroŋ a ka munta meŋ be diyaamu kaŋ wo lem Upper Fuladu West la dipitee ti, Sana Jawara, ate le be diyaamu kaŋ, a mansakundaa mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko walantuma, a be a fo la i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko COVID-19 meŋ mu coronavirus la kodoo ɲiŋ, i ye a mara ɲaameŋ, i maŋ a mara kuu ke de. Hani bii ka tenteŋ danta nuŋ daameŋ doroŋ wo lem a be a fo kaŋ ne. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dundi puru hand sanitizer kundaa, a taata kaaɲaŋ dalasi miliyoŋ 1, dalasi miliyoŋ 1, dalasi 900,000. Wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo le dundi hand sanitizer kundaa puru ka a samba ka a dii dipiteelu la a yitandi. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti anduŋ a te ke noo la. M be a fo la ali ye faŋ ko nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hand sanitizer 19, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko nte ye m buloo laa wo dammaa le kaŋ a ye a yitandi. A ko aduŋ député doolu bi jee miŋ ye a loŋ wolu maŋ feŋ soto a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ntelu la ɲiŋ committee ɲiŋ keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko naata a kalamuta ko kuwo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be ke kaŋ i niŋ siloolu maŋ taa a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko, wala tumaa a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mennu ye a loŋ a maŋ daŋ dammaa, mennu ye a loŋ ko wolu le be santo, bari moo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ka taa ɲiŋ feŋolu saŋ, be i la kuwo jiibee kaŋ ne a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ŋa kiisiri bundaa, ŋa wo le ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a londi ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Anduŋ moo wo moo meŋ ye a loŋ ko wo le buloo noota ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, nte i bula la jee, ntelu députélu te i bula la jee, i ye taa wo ɲaama a tara i maŋ i doyi la juloo la de a ye a yitandi. A tintenta ka a fo waatoo meŋ na, a ko wo ɲaama faŋ itelu ye observationolu wala tumaa ye korosiroolu ke le. A ka a fo faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta Gambiyanoolu bee le taa mu ɲiŋ feŋolu ɲiŋ ti a ye a yitandi. A ko a be ke noo la bankoo, Gambiya bankoo, ntelu bee mu Gambiyanoolu le ti a ye a yitandi. A ko a be ke noo la ɲaadii le i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye siijuloo saŋ noo, dalasi wuli, siijuloo miŋ ye a loŋ ko niŋ a daa siyaata, siijuloo miŋ ye a loŋ ko dalasi wuli 200 dammaa le mu. Naata nuŋ ko a daa siyaata wo ti dalasi 300 dammaa le. A ko wo siijuloo be ke noo la 2000 ti ɲaadii le, wala tumaa a ye siyaa wo ti a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa ke noo la. M be a je kaŋ de ko kuwo doolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu niŋ siloolu maŋ taa, wala tumaa kuriyaalu le be keeriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono a ye a yitandi. Anduŋ ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko moo wo moo meŋ buloo noota kuwo ɲiŋ kono, naata nuŋ ko i maarii ye seedeyandiri soto, i be i faŋ sembentuyandi noo le. I si naa noo i ye a yitandi ntelu la ko siijuloo ka saŋ, wala tumaa meŋ siyaata wo ti a ye a yitandi. A tintenta ka a fo waatoo meŋ na ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko procurement la planoo ye feŋ ɲaamiŋ. Feŋ kodoo meŋ dunta a kunto, a dunta mintoo le, a naata mintoo le. A te ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la daa la ɲoo saboolu ti de. Bari a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be seedeyandiroolu le bondi la a ye a yitandi. A ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le bi naa i niŋ ɲiŋ seedeyoo, ka a fo faŋ ko siijuloo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko atelu ye wo saŋ dalasi 2000 la. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu be wo loŋ na le. Bari ntelu bee be bankoo ɲiŋ kaŋ naŋ, a be jari la n ɲe ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka taa jiibee faŋ i ye a saŋ naŋ mintoo le a ye a yitandi. A tintenta ka a fo waatoo meŋ na, a ko wo ɲaama faŋ moo wo moo meŋ ye a loŋ ko wo le daa dunta ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, wala tumaa i buloo noota jee. Fo i mu procurement officier ti, wala tumaa ite le mu moolu ti miŋ ye a loŋ i mu juloolu ti. A ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ taa i bula la jee i ye taa wo ɲaama de a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la ali ye ko state of emergency, a te ke noo la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la ali ye m be wo bula la jee wo le ɲaama doroŋ. Wala tumaa state of emergency m be a ke la kuu le ti daameŋ ye a loŋ ko m be n faŋo la jiboolu m be wolu le fandi la, wala tumaa ka n faŋ ke fankamaalu ti de a ye a yitandi. I tintenta ka a fo waatoo meŋ na ko ate ɲiŋ National Assembly member miŋ ye a loŋ wo le Sana Jawara ti. A tintenta ka a fo waatoo meŋ na ko i la committee ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be suutandiroolu ke kaŋ pour que polendi ke samba ate ɲiŋ député buŋo to daameŋ ye a loŋ ko moolu be a korosi la i ye a jiibee pour i si soŋ kuwo doolu la a ye a yitandi. A ko hani a tara nuŋ ko faŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba député buŋo to pour wolu ye korosiroo ke ɲiŋ kuwo doolu la, a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa loo. A ko Chief Justice miŋ ye a loŋ ko wo le mu Chief Justice ti, a ko wo be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ a be buloo soto la jee pour ka a je ko paneloo loo ka ate ɲiŋ kuwolu ɲiŋ ke kisikisi ke jiibee a ye a yitandi. I ko Jawara, a tintenta ka a fo waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ overall payment response ka taa COVID-19 ɲiŋ kaŋ, mansakundaa la parendiroo, aniŋ fanaŋ i la parendiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ka taa ate ɲiŋ coronavirus ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, wala tumaa a ko it's been very poor. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ, a ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ preparedness niŋ i naata naŋ parendiroo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko parendiri soobee maŋ ke, anduŋ fanaŋ coordination wala tumaa ɲoomoyoo niŋ i naata moolu teema mennu ye a loŋ ko wolu le mu kuntonkoolu ti, pour ka ate ɲiŋ COVID-19 na taamandiri buloolu ke sabatindi aniŋ ke sembentuyaa. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be dasariŋ baake a ye a yitandi. A ko there is no training. Training maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ɲiŋ luwaalu sembentuyandi la pour ke taamandi. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko bayiri faŋ institution fula wala tumaa bundaa fula mennu ye a loŋ ko i ye wolu le bula pour wolu ye mara ɲiŋ coronavirus la kuwo ɲiŋ to, wala tumaa wolu ka luwaalu ɲiŋ sembentuyaa. A be kono ate ɲiŋ mansakundaariŋo la aniŋ tankoo la dookuu bundaa la. A ko wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu be diboo le kono ɲiŋ kuwo to a ye a yitandi. A ko but unfortunately, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka ke de. Kono na kansuloolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu bula diboo kono le. Anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake a ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le mu Sana Jawara meŋ mu Upper Fuladu West ti, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko mansakundaa ye coronavirus ɲiŋ, i la naafuloolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a mara kuu, a fintita Standard Newspaper bala. A ka munta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ ɲiŋ coronavirus feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a commenceta, i ka a je le ko Gambiyanoolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲaa be yele kaŋ ne, anduŋ i maŋ lafi moolu ye i la kodoo ɲiŋ. Ka tambi niŋ Sana Jawara ye kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko ka a fo faŋ ko siijuloolu miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo le saŋ ka taa députélu kaŋ, niŋ i hakiloo be a kaŋ député buŋo to ŋa a miira moo 58, 58. Wo maa wo deyaara baati, wo le be député buŋo to, naata nuŋ ko kodoo si taa duŋ wolu kunto pour que siijuloolu niŋ bulu kuuraŋolu saŋ meŋ bi taa kaaɲaŋ na 3.2 million. A ka munta wo mu kodi jamaa baa le ti, anduŋ a ɲanta ka jiibee le. A ko naata nuŋ ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i be a fo la, siijuloolu miŋ ye a loŋ i ka saŋ 200, 300 le, i be wolu kumandi la ka a fo 2000. Wo mu tooɲaa le ti, biriŋ ɲiŋ COVID-19 damutata aniŋ saayiŋ teema, anduŋ mansakundaa simfaalu meŋ taa, niŋ i naata kodoo ɲiŋ na 500 million o, aniŋ ɲiŋ kodi koteŋolu ye mennu fintindi. Diyaamoo siyaata baake baake, sako biriŋ Ministry of Finance, minister bundaa meŋ marata n na fankoo la, biriŋ i ye figoolu bondi ko i ye kodoolu spend ɲaamiŋ aniŋ kuu koteŋolu. Moo jamaa ye sootaari baa soto jee. A fele, députélu fanaŋ fele be diyaamu kaŋ, ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a si kabakuyaa baake. Bari jaŋ meŋ kummaata jaŋ fo a kummaata, wo le mu ko bankoo falinta le. le, niŋ ko bankoo falinta, wo le mu ko bankoo taamandiriɲaa aniŋ bankoo la institutional, wo le mu bankoo la bundaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo samba kaŋ, wolu bee ɲanta faliŋ na le, National Assembly be wolu le kono. There are no more rubber stamp, niŋ ko rubber stamp, wo le mu executive ye feŋ feŋ fo i soŋ wo la, walla feŋ feŋ naata wo le be itelu favour la i soŋ wo la. Wo maŋ tara taama kaŋ koteke bankoo la député buŋo la. Ɲiŋ a suutee ko banku diŋolu walla députélu, i be i la dookuwo ke kaŋ ne ko i ɲanta a ke la ɲaameŋ. Anduŋ niŋ a tara feŋ feŋ a maŋ ke national interest walla a maŋ ke bankoo la interest ti, itelu ɲanta loo la i ye wo kele waatoo bee la. Kaŋ ta ɲiŋ committee miŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi puru i ye state of emergency ɲiŋ, i ye a la implementation walla tuma la taamandiriɲaalu jiibee. Ate miŋ ye a loŋ wo le Sana Jawara ti, a be jee le, anduŋ a ko i ma i la mansa kundaa la feeroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi fo a maŋ beteyaa baake. Anduŋ faŋ i niŋ i hakiloo be a kaŋ, i ye a je le ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu la taamandiri buloolu walla tuma i be feŋolu meŋ dundi kaŋ puru ka moolu maakoyi mennu ye a loŋ ko wolu le saasaa ɲiŋ ye a soto. I be a je la ko mansa kundaa walla tuma meŋ mu Ministry of Health, i ko i ye i la moolu joo allowance la meŋ bi taa kaaɲaŋ na meŋ siyaata dalasi million 5 ti. Yet still you don't have a proper plan. I maŋ feere soto puru ka banku ke tanka. Saayiŋ na suutee la jaŋ ne. Because niŋ i ye a juubee, Gambia diŋolu bee te taa noo la National Assembly, walla Gambia diŋolu bee te taa noo la State House, walla Ministry of Finance, ka a fo i ye ko, ali be kodoo ke kaŋ ɲaameŋ, ali maŋ ɲaŋ na ka a ke wo ɲaama. Ntelu ye moolu le tomboŋ, tundi wo tundi i ye moo kiliŋ ne tomboŋ, Gambia faanaa kaŋ koto, puru a ye tara moolu ye bankoo la bantabaa to, meŋ mu National Assembly. Woto niŋ a tara bankoo la kuwolu bee ka tambi wolu le la, woto wo moolu meŋ be looriŋ ntelu jee, wolu dookuu baa le be i bulu ka make sure bututu wo bututu niŋ a tara Gambia diŋolu le taa mu, a ye duŋ dulaa to, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta duŋ na wo le to. Ka continue kibaaroo la doroŋ, hani saayiŋ Point newspaper le be m bulu. I ko Senegal la president Macky Sall, a ye a kankula kunuŋ a ko de, député fonkoolu, jaamaŋolu aniŋ coojoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Senegal bankoo kaŋ, saayiŋ i be yele la le, moolu bi taa i ye sali jee. A ko duŋ, ɲiŋ naata tumoo meŋ na Senegal bankoo kaŋ, i ye restriction walla i ye balaŋo ke kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko jaamaŋolu niŋ coojoolu be wolu le kono biriŋ i ye a soroŋ, biriŋ COVID-19 keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye semboo soto Senegal bankoo kaŋ baake. Bari ko Macky Sall, kunuŋ a naata a kankula, a ko ɲiŋ batutu daalu meŋ mu jaamaŋolu niŋ coojoolu ti, i be yele la, i be kibaaroo to. Ko ɲiŋ, hani a tara faŋ, kunuŋ ko tenaŋ, ko Senegal keta bankoo ti meŋ ye a loŋ ko kiliŋo la, i ye meŋ fintindi walla moo meŋ ye ɲiŋ kuuraŋ kesoo soto wo bankoo kaŋ, a taata fo moo 177 luŋ kiliŋo la. I ko bari wo bee ɲaa wo ɲaa, Macky Sall a felentiriŋ, a fele a ye jaamaŋolu niŋ coojoolu yele bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu mu Senegal ti. I ko Senegal, community transmission walla moo dammaŋolu teema puru ka ɲoo sawu ɲiŋ kuuraŋo la. I ko a ye semboo soto jee baake. Hotspotolu dulaalu to meŋ ye a loŋ ko a be semboo soto kaŋ jee baake, a be wolu kono Touba. I ko nde, wolu keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a naata moo jamaa jaahali. I ko Senegal, saayiŋ teŋ meŋ taata fo moo 1396, wo le ye coronavirus soto Senegal, anduŋ moo 19, wolu banta le Senegal bankoo kaŋ. I ko Macky Sall aniŋ West African leader koteŋolu be meŋ kono. I ko public pressure wo le i la moolu be tontoŋ kaŋ baake, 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 puru ɲiŋ taa niŋ naa meŋ ye a loŋ ko wo le be i la bankoolu kaŋ. I si a soonandi domandiŋ puru economic reality walla fankoo kaŋ, walla moolu ka bataa meŋ ke niŋ i naata fankoo la karoo la, puru a si sooneeyaa. Anduŋ ɲiŋ pandemic meŋ ko WHO ye a fo ɲaameŋ, a ko i ko a si ke noo de a be jawaa la Afrika baake le ɲiŋ saŋolu kono, a fintita kibaaroolu to. Biriŋ a be diyaamu la banku diŋolu ye, Macky Sall continue ka a yitandi. A ko de, ɲiŋ reality walla ɲiŋ COVID-19 meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jee meŋ mu Senegal ti. A ko a si ke noo niŋ ɲiŋ be continue fo August karoo kono de, walla September kono. Woto a be kumaa la puru Senegal diŋolu, meŋ mu Senegalelu ti, i si a karaŋ i be baluu la ɲaameŋ niŋ ɲiŋ kuuraŋ bankoo kaŋ. Wo a tinna faŋ dulaa doolu bi jee walla kuwo doolu bi jee, i be a soonandi la le banku diŋolu ye, jaamaŋolu ɲanta yele la le, aniŋ coojoolu, Macky Sall ye a fo. I ko curfew meŋ ye a loŋ ko a ye wo le dundi jee, i be wolu fanaŋ, i be a talaa la domandiŋ, talaŋ 8 ka taa fo talaŋ 6 meŋ ye a loŋ ko wo le mu curfew ti. I ko saayiŋ i be wo fanaŋ talaa la, montoroo la waati kiliŋ, wo le be ke la curfew ti. Anduŋ weekly market, kari wo kari marché wo le be yele la, moolu bi taa jee ka taa ka waafiroo aniŋ sandiroo ke wo bankoo kaŋ, meŋ mu Senegal ti. I ko Senegal de, meŋ ye a loŋ ko wo le mu West Africa ti. I ko de ate be bankoo le kono, meŋ ye a loŋ ko Burkina Faso, Ghana, wolu fanaŋ ye ɲiŋ sinfaa kiliŋo taa ka kuwo doolu soonandi i la banku diŋolu la tumoo meŋ na ɲiŋ kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ bankoolu kaŋ. I ko a buka taa kooma fo ɲaato doroŋ. Wo a tinna faŋ, jamaa ko itelu ɲanta kuwo doolu talaa la le, meŋ be koleyaa kuwolu naa fee la economy la karoo la, anduŋ Senegal fele ye wo sinfaa le taa. Gambia jaŋ, biriŋ tumoo meŋ na ntelu fanaŋ King FM, ŋa waatoo taa puru ka a juubee, safaaroo be ɲaadii Gambia bankoo kaŋ jaŋ, biriŋ ɲiŋ COVID-19 dunta bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ ɲinaŋ sunkaroo, aniŋ kuu koteŋolu. N taata dulaa jamaa to, meŋ ye a loŋ ko Serekunda marché be wo le kono. Moo jamaa fanaŋ ye wo sita mansakundaa ye, i ko i si sinfaa doolu taa ka kuwo doolu soonandi i bulu, niŋ i naata waafiroo la karoo la, kaatuŋ i la baluwo be dateriŋ i bulu baake, baake, baake. N si a lamoyi moo doolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le diyaamuta King FM ye. Meeroo, a fele, n naata marisee kono jaŋ ka a juubee businessoo be ɲaadii ɲinaŋ sunkaroo biriŋ coronavirus naata aniŋ mansakundaa fele state of emergency dundi. Ɲinaŋ kuwolu be ɲaadii aniŋ saŋolu to? Salaamu aleykum. M be kontonna baake, m be tentu la, m be jayi la. N ye kaŋo sikandi, yoo. Wallahi marisee kono jaŋ, meŋ be jaŋ ɲinaŋ, ka m baa noo fo alhamdulillahi de, fo niŋ ŋa wo fo. Baawo moo te tambinoo la mansakundaa la kumoo la. Bari tooɲaa tooɲaa koleyaa be marisee kono le. Koleyaa be jaŋ ne. Baawo sunkaroo kono, moolu buka naa marisee to juuna. Sunkaroo niŋ moolu be futa la marisee to jaŋ, talaŋ kiliŋ ne marisee ka duŋ. Ntolu ka naa jaŋ biriŋ talaŋ 9. Talaŋ 9 ŋa marsandiisoolu taa ŋa sii jaŋ. N ye n ke jaŋ hani dalasi 100 m maŋ a waati foloo. Niŋ talaŋ 1 teema saayiŋ domandiŋ wo le be jee. Aduŋ niŋ talaŋ 1 siita diyaa kuyaa m be wuli la le. Saayiŋ niŋ mansakundaa si miiraroo ke noo ɲiŋ kuwo la. Sunkaroo miŋ a faa wo la de. Bari a ye miiraroo ke ɲiŋ kuwo la, kaatu saloo fanaŋ siita le. Dimbaatiyolu le be keriŋ, ntolu mu meeroolu le ti. Saayiŋ ntolu a si ke noo ntolu alhamdulillahi. Bari fondiŋ kewolu be n kono le, mennu ye a loŋ ko dimbaa meseŋolu le be i bulu, i diŋolu be karaŋo la. Anduŋ ɲaŋ ne la kuuɲaariŋolu topatoo la jaŋ ne. Saayiŋ fiiri maŋ ke ɲiŋ sunkaroo muumoo bee kono, fo sunkaroo faata. Saloo fanaŋ niŋ wo fanaŋ siita, hani bundaalu meŋ ye a loŋ ko n ka duŋ a la, saayiŋ bundaa feŋ buka yele jaŋ. Bundaa dantaŋ doroŋ wo dammaa le ka yele jaŋ. Bundaa baa meŋ niŋ moolu jiita motoo kono ka duŋ a la, ka taa kaaraasoo kono, i ka i la marsandiisoolu waafi, wo faŋ ka tara sorondiŋ a buka yele. Saayiŋ wo to ntolu maŋ jikoo soto ɲiŋ to ko ka a fo ko niŋ saloo siita, moolu be sooneyaa la puru ŋa sali fiiroo. N maŋ jikoo soto wo to fereŋ. Mansakundaa ko niŋ i ye a je ɲiŋ sinfaalu taa puru ka mariseelu la soroŋ aniŋ i la yeloo ka waatoolu ke i la. I ko kuuraŋo le fintita, i ka a meŋ coronavirus, i silata a kana janjaŋ Gambia kono, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ sinfaalu taa. Ite ye muŋ ne soto, i be meŋ fo la wo? Wo mu tooɲaa baa le ti, wo kay a ye wo loo dulaa meŋ taa, wo beteyaata le, kaatu a ye ŋaniyoo le soto Gambia diŋolu ye. A maŋ lafi kiliŋ ye kuuraŋo mantooroo soto a kono. Yoo, bari silaŋ kuwolu fanaŋ be ɲaameŋ, mansa fanaŋ ɲaŋ na miiraroo ke la le, a ye balafaa soto musoolu ye. Hani a ye domandiŋ dii n na, n na businessoolu, ŋa wolu taamandi a la. Niŋ wo keta doroŋ, tenturoo niŋ jayiroo doroŋ, wolu be tara la n naatema, palaatoo 5 dollars. Ɲiŋ doo 10 dollars. Yoo, bari silaŋ ite be jee la manankoo, ite la manankoo mu 100 le ti. I naata i maŋ dalasi 50 waafi. Silaŋ niŋ i ye wo ke fo tili 3, 100 ɲiŋ a be baŋ na le fo a te baŋ na? A be baŋ na le ko. Aduŋ saayiŋ niŋ a banta, soomee ti naa noo jaŋ. Mara ŋa i nafa noo jaŋ. Soomee ti naa noo jaŋ. Bari i ko fanaŋ, mansakundaa ye dinnaroo ke food itemoolu la, meŋ be ko maaloolu, sukuroolu, tuloolu, a ye i janjaŋ saatee kono, puru moolu si i faŋ maakoyi a la ɲiŋ sunkaroo kono, aniŋ ɲiŋ kuuraŋo meŋ be keriŋ. Fo a maŋ futa ite ma? Mansakundaa la sukuroo niŋ maanoo niŋ tuloo, niŋ a naata ɲiŋ marisewo kono jaŋ, ntolu la raŋo to jaŋ, ntolu maŋ a soto. Ŋa meŋ soto jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko n ɲe ko Bensouda ye sukuroo dii ali la le, a fele, i ye a talaa jaŋ, i ye a dii n na, moo moo sukuru pooti 4. A maŋ tambi a la, i ye a dii n na jaŋ. Bari ŋa Ala tentu wo kaŋ, ŋa Annabi jayi. Niŋ a ye a tara ŋa wo ɲoŋo soto mansakundaa fanaŋ bulu, m be Ala tentu la, ŋa Annabi jayi. Baawo ŋa a loŋ na le ko tooɲaa tooɲaa, a hakiloo be musoolu kaŋ. Bari ntolu maŋ wo soto jaŋ foloo de. Marsandiisoo niŋ i ye a taa, i ye n na supamee je le, i ye karootoo je le, i ye ɲanboo je le, i ye n na meŋ toŋo je, kuccaa hani dalasi 40 a maŋ a waafi. Saayiŋ duŋ ɲaŋ na sayi la le. Silaŋ niŋ sayita suwo kono, sooma i naata i maŋ wo ɲoŋo waafi, niŋ a meeta, economy be boyi la le. Kuuraŋo kay m be Niŋ a meeta economy be boyi la le, sooma i ye meŋ waafi, niŋ i maŋ wo ɲoŋ waafi. Wo le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be diyaamu kaŋ nuŋ Serekunda marisee to biriŋ King FM taata out and about puru ka a juubee COVID-19 aniŋ sunkaroo aniŋ mansakundaa la state of public emergency, a ye muŋ impact le soto moolu la daily life to. Ɲiŋ leŋ kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko wo le be fo kaŋ, Gambianoolu mennu be waafiroo la jee. Perhaps ka domoroo samba marisee wo to bayiri i te a konti la wo ɲaama, bayiri ko ka a sinkiri konti la. Bari ŋa a miira meŋ kummaayaata jaŋ wo le, moo wo moo domoroo ɲiŋ i be meŋ dii la i la, i ye a tarandi, a ye tara i la suwo kono. Despite ka tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be fo kaŋ, wala tuma meŋ jee kaŋ ko maanoo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee baake, ko i ye soojaroo doolu muta, ko i ye a suuɲaa. I ye a loŋ ne ko i be moolu le target kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka i munafaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko a ka muta maanoo ɲiŋ a talaata, a maŋ talaa niŋ ɲaa la, doolu le be i munafaŋ na, moo doolu maŋ tara i munafaŋ na. Wo le ye a tinna wo de ŋa a fo i ye jaŋ, ko maaloo ɲiŋ, a fintita purpose meŋ na, niŋ a tara a maŋ ke wo la, wo to, mansakundaa la diyo a nafaa be dooyaa la le. Wo ye a tinna faŋ, kuwo doolu fintita jee meŋ ye a loŋ ko ugly face, moolu maŋ suula ka wo doolu je. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be maaloo ɲiŋ samba kaŋ, jamaa ka suuɲaaroolu dundi jee a kuwolu kono. A tinna faŋ, a ɲanta futa doobaalu ma, a maŋ ɲaŋ na ka futa, a maŋ futa wolu ma hani saayiŋ. Bari n naata kibaaroo soto ko maaloo ɲiŋ hani saayiŋ, i be a distribute kaŋ ne, tundoo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko ko a maŋ futa jee foloo, wo le ye a tinna faŋ, moo jamaa maŋ maaloo ɲini jee foloo. Hani bii ka niŋ n be finti la studio kono doroŋ, i ko Stress Free Association, kafoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu ka i faŋ kumandi Stress Free la, i ko wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye domoroo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu dii moolu la, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ seneyandiri feŋolu i ye a dii tanka tanka la, i ye a yitandi. I ko Stress Free kafoo ɲiŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i tara nuŋ tanka tanka le. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye deemaaroo dii ate ɲiŋ moolu la, i ye a yitandi. I ko Abubakar Jaiteh miŋ ye a loŋ ko ate le mu program coordinator ti Stress Free, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko ɲiŋ deemaaroo miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dii la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a wulindi meŋ kamma, wo leŋ ka a je ko bankoo ɲiŋ ka i buloo duŋ i koto ka i deemaa ka taa juruwaa kaŋ meŋ be bankoo la fannaa la, a ye a yitandi. I ko Stress Free kafoo ɲiŋ a mu kafu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke politikoo ti, wala i maŋ tara ka profit make. Bari i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka be moolu deemaa kaŋ ne, mennu ye a loŋ ko wolu le be suuririŋ a la, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ domori feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le dii ate ɲiŋ moolu la mennu be tanka tanka, a be kono ate ɲiŋ jaboolu, sukuroo, maanoo aniŋ tulu bidoŋolu miŋ ye a loŋ ko i ko a bi taa kaaɲaŋ dalasi 25,000, meŋ mu 25,000 ti, ka a dii moolu la, i ye a yitandi. I ko Khalifa Fadera miŋ ye a loŋ ko ate le mu executive member ti ɲiŋ kafoo ɲiŋ kono, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi ko organisation ɲiŋ wala kafoo ɲiŋ na loo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke meŋ kamma, wo leŋ ka a je faŋ ko ka moolu deemaa fo, aduŋ mennu be kafoo ɲiŋ kono, wo leŋ dindiŋolu ti, aniŋ fondinkewolu ti, aniŋ mennu be bankoo kaŋ, aniŋ bankoo fanaŋ ye banta la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ i la ŋaniyoo a mu meŋ ti, wo leŋ ka a je faŋ ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be n na kaabiiloo ɲiŋ kono, aduŋ faŋ i sondomoolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara jee baake, ka wolu deemaa, aniŋ ka i sembentuyaa, wo leŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ kafoo ɲiŋ a la formation ɲiŋ warantumu a la loo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ musoolu fanaŋ tu kooma, puru ka a je faŋ ko i bee ye i buloo duŋ jee ka moolu sembentuyandi, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ kafoo ɲiŋ, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be NGO, mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ ke mansakundaa la buloolu ti, i be i kumandi kaŋ, puru ka a je ko i fanaŋ si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si i buloo laa kafoo, warantumu i si i buloo duŋ kafoo ɲiŋ koto, ka i sembentuyandi aniŋ ka i faasaa, i ye a yitandi. Lamin Barrow miŋ ye a loŋ ko i ko a be dookuwo la tanka tanka le, a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la kontaanoo yitandi baake Stress Free Bantaba kafoo ɲiŋ na. I ye ɲiŋ mantaa beŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa ka futa i ma jee ka ɲiŋ deemaaroo dii moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be suuririŋ a la saayiŋ teŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo leŋ Stress Free kafoo, i ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye dalasi 25,000, miŋ ye a loŋ ko i ko a feŋolu i ye wolu le dii ate ɲiŋ moolu la mennu be tanka tanka, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a fiyaa fo ate ɲiŋ bundaa ɲiŋ to. Janniŋ n be finti la studio kono doroŋ, ŋa ɲiŋ kankulaaroo sindi jamaalu ma, meŋ ye a loŋ ko, a ko Seeku Jadama, a ko wo le ko a la baakoo le jolonta, a la hani baakoo, ɲiŋ capiraŋ baakoo, a ko wo le filita a ma. Anduŋ ɲiŋ baakoo kono, a la kayiti kummaa jamaa bi jee, a be wolu kono, koridaa kayitoo bi jee le, a la bank bukoo bi jee le, a la pasipooroo fanaŋ bi jee. Seeku ko, ɲiŋ baakoo meŋ ye a loŋ ko wo le filita a ma teŋ, a ko i ye a cigaa motoo kono, Fajikunda. Ɲiŋ baakoo je, meŋ ye a loŋ ko, hani baakoo le mu, koridaa kayitoo le bi jee, pasipooroo la, aniŋ a la bank bukoolu. I si katoo bee ke, i ye nombalu kumandi 2672371 walla 7444496 walla hani saayiŋ 7703205, 7703205, walla i si a samba police kundaa meŋ. Seeku Jadama, wo le la baakoo filita a baa kankulaa kaŋ. Ka ali tentu, ka ali jayi. Niŋ i maŋ baakoo je doroŋ, i si a naa fee naŋ King FM, warantumu ɲiŋ nombalu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le fale teŋ, ali si wolu kumandi puru Seeku si a la baakoo ɲiŋ ka a je. Ka ali jayi, ka ali tentu, ka a fo ali ye ko ali abaraka baake, ali ye waatoo meŋ taa King FM radio lamoyi 94.7. Fo saama talaŋ 12 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo.